I veliki posljednji mamici na dobro što novi pozorno momenti u kanalu kao što vidite danas na brzinu radimo reakciju, znači ljudi moji, toliko me stomak ubija, znači nije mi dobro, vjerujte mi, umrijeću, znači nije mi, stvarno mi nije dobro, ali na brzinu radimo reakciju na Bakinu novu pjesmu, Baka Prase, rekao je, najavio je gospodin da će biti dobra pjesma, pa razumiješ, moramo da vidimo da li je to stvarno dobra pjesma ili će biti neko sranje, sad ćemo vidjeti, mislim se, čekaj brate, šta je ovo, opet kasni Baka, pa je li ovo moguće da Baka kasni, pa nije moguće da Baka kasni, tako. O, evo ga, dolazi pjesma, Macan, ne mogu sad snimam, čekaj brate, pa još uvijek, ne, pa nije to, čekaj, šta je ovo ljudi moji, evo ga, ne, to je to, idemo znači ljudi sad, pjesma je tu, lajkat ćemo za početak, ajde idemo, šta, na što to liče, znači se sve dobro čuje, dobre, to je to, ajmo da vidimo, mislim vidimo tu Macana, to je to. Znači priznaj brat da je ružan, priznaj brat da je ružan i da sve cure hoće biti s njim samo zbog Macana i zbog para, brat je priznao da je ružan, gledam glavi brate, čelavko. Normalno, pa riješi curu samo kad priđe s Macanom. Da ide u fići, brat, znaš bi cura bila s njim, nikad. Dobar spot, naravno, di Bagi radi spot. Nekako ja budem snimao pjesmu, on će mi se raditi spot, mislim najče lik. Brate, ali vi njega razumijete što on priča, ja ne razumijem. Zašto repe tako, zima, to njemu ne stoji brate, treba on dati svoj glas, dobar ima glas. Mene isto boli glava, znači glava i stomak, znači umrijeću. Samo gasa ide stigni nas, 24/7 vidimo se trasu crno-plavi sad, crne felne mat, uvijek sam bio cih bolji za glasu, lagan Porsche kupio, Macon bleja ludilo, hoće da se voze, sve može kada me vide zmazanom. Dobar je mali, dobar je, nije zabaci da se ne lažemo. Belim gradom sada ide Macanom, rešim lako kada priđe Macanom. Znači spot 10, brate, spot mi se jako sviđa, što se tiče njegovog repanja, brate, dobar je, brate, dobar. Mislim, sviđa mi se pjesma, slušao bi ovako nešto, onako naš chili to sve, ali nekako, ne znam da li mi se to ide Macanom, ne znam da li je to njegov stil ili nije, nekako više volim kad on da pun glas, naprimjer, idem s Macanom, to bi, nemam pojma ljudi, mislim, znate šta hoću reći, mislim, znate što ću reći, ono ko kad je Nedim repo riči kad je imao na glas, kući filajte sve, razumiješ o to vam pričam, mislim niko nije sad skonto što sam rekao, ali opa sad isporać me što tako zatrnjen na 100% na mak, samo sport pusno, samo ide gas, svako me gleda, svako Macana zna. Dobar, sviđa mi se ti. Gre me dva Porschea, gre mi i ceo grad, se stano nebo pokazuje panorama, potpise. Jedna od boljih na njegovom kanalu, jedna od boljih moram reći. Umama po asfaltu šaram, menjam brzinu, zeram zoma obrtaja, boli glava, lepe košarac, samo gasa ide stigni nas, 24/7 vidimo se trasu crno-plavi. A brate, ali što gasiraš s Nikeom, gdje su šajnice majice brate? Sad crne felne mat, uvijek sam bio cih bolje za glasu, lagan Porsche to je već bolje. Kupio, Macon bleja ludilo, hoće da se voze, se može kada me vide zmazanom. Belim gradom sada ide Macanom, rešim lako kada priđe Macanom, znaš da ribe se lože kad prođe, hoće da se voze, se može grada. Ribe koje se lože na mene, lože se zbog mojeg YouTube kanala, su tako popularno lože. Belim gradom sada ide Macanom,
Rešim lako kada priđem matanom, ej. Znaš da ribe se I onda svi čuti zašto Čoda nema curu, pa vozi golfa, brat. lože kad prođem, hoće da se voze, se može kada me vide s Macanom. Directed by T-Buck. A dobar je, sviđa mi se pjesma, ljudi sve u svemu. Sasvim dobra pjesma. Mnogo snimaš ekran i link. Pokidao, kunam se u Boga da ću lajkati ovaj komentar. Jesam glup, se komentar lajkati. Porsche has joined the chat. Pa ništa, dobar si mali, ćemo napisat. Ništa li to je to od ove epizode, ako hoćete malo aktivnije kod Sinora, ako hoćete da Sinora vratite full na YouTube, ako me hoćete gledati, ako će biti ono prelija 500 po videu, vratit ćemo se na YouTube, ako nećete onda napišite u komentaru, ne želimo to da ćete gledati, ja ću oditi s YouTube-a. Ovdje da se vratiti, vidimo se u sljedećem videu, do tada ne poziciji, peace out.